Enguuto egi neemanywa nka Ruhiira Rwemango omu Kashansha kandi kurugiirira ahari bamwe aha beebembezi ba tauni kanso egi, ekyoma eki bakakireebaho kakye na bwanyima baakigarurayo ngu kyafa obwo kyaheza kukora emirimo y'abantu buntu. Ruhiira Rwemango omu Kashansha Road. Kwonka ku baabaire nibaija nk'abanya-Uganda hoona reeba oku orikubamanya, baagira emirimo endiijo ei baakora batakakozire oruguudo orwe ahafa ebyoma bibiri. Kwonka omu kwetegyereza tukwatse enshoni aha maisho ninga shi obusaasi, baija baayeta omu ibanja ry'abataka. Omu ibanja ry'abataka yaija yaafa baagitwara. Twabuuza hoona shi ekafa etakozire? Ekafa erikukora ki? Atakatandikire, Engineer yatugira ngu greda yaafa. Yaamara kushara eitaka baragira barashuka omu ryaijaho riija kushara eitaka ry'okushuka omu ruguuto. Greda ku yaamazire kushara eitaka yaafa. Kuruga obwo greda yaasitopinga kumara wiiki. Ku yaijire yaija barikugipakira kugigarura nkahe? Mbarara. Baatugira ngu nabwo efiire baagitwara kugikanika. Kwonka kuruga obwe ku naija naaza omu ofiisi ya chairperson LC5 omwami Aaron Turahi yaagamba na engineer. Ningira yaagira ngu bashobore kuronda endiijo gureeda y'okuteekayo. Daniel Biryomumaisho Amini, Chairman w'entebe ya kashatu ahabwa tauni kanso ya Ruhiira niwe arikutungwa akakumu ngu n'omwe omu baakoreise grade egi emirimo ye kandi ku tumuburize yaagira ngu n'amazima. Naababuuza grade egi eri eta? Baamazire bangira nti efiire. Naabagira ku nyine akantu kangye k'okushara timukakansharira n'obu efiireho akantu ekakashara. Baagumizamu bagira turakashara baagumizamu baazayo baashara. Mbwenu naanye nyenka tindabire shuwa ngu grade egyo efiire. Ku yaabaire efiire ahabwaki yaagiire kugira ngu esampuringe kushara kari kantu. Obusaasi obu twine itwe nk'abatuuze b'eseera egi ninga shi ab'enguuto egi tushobangiriirwe n'ebyagana twahinduka nk'ebyagana biriyo. Hati nk'emotoka hati terikushusha ekabitera. W'omuny'ishengyero w'ekicweka naagira ngu agwirwemu ekyekango bwanyima y'okushanga ngu enguuto egi tekakozirwe obwo arikugira ngu hakashohozibwa sente nyamwingi ez'amajuta okukora enguuto egi. Enguudo egi tukagikorera bajeti ya miriyoni 25 n'emitwaro 20 y'okugikora kuruga Ruhiira kukwata Rwemango kufumukira omu Kashansha. Kwonka ku kandi grade ekaija yamaraho esande ibiri so nantakumanya ahabwaki enguudo etarakozirwe. So ku naija nabuuza kansara, kansara agira ngu grade ku yahikireho grade yasiisikara bagigarurayo. Kwonka ekyansaasa nashanga ngu grade ku yahikire kunu yatandika kukora ebibanja by'abantu ekyo nikyo kyansaasa munonga. Niinyenda kuhamisiriza abataka ngu eky'okubanza kya byona grade zaitu zifiire ziri omu regional workshop Zombi ibiri kandi ku bariyo nibazikoraho, ku baraheze kuzikora tihaine hi ndaateeke greda hoona oihireho kugitwara aha ruguudo rwa Ruhiira Rwemango Road. Omwanya ogu tigwo gwonka ogw'enguuto zisiisikaire omu disiturikiti y'Isingiro kandi kyegamiziibwe aha njura erikugwa bwira bwasheesha. Gashakwa Ruth niwe omanya.